The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of his hands. Psalm 19, verse 1. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. One Worthy of Worship was written and read by Elisa Morgan. Luke chapter 23, verses 44 through 49. It was now about noon, and darkness came over the whole land until 3 in the afternoon, for the sun stopped shining. And the curtain of the temple was torn in two. Jesus called out with a loud voice, "Father, into your hands I commit my spirit." When he had said this, he breathed his last. The centurion, seeing what had happened, praised God and said, "Surely this was a righteous man." When all the people who had gathered to witness this sight saw what took place, they beat their breasts and went away. But all those who knew him, including the women who had followed him from Galilee, stood at a distance, watching these things. One worthy of worship. One April afternoon, millions gathered along a mapped arc across Mexico and the United States to witness a rare total solar eclipse. Schools released children, small towns blossomed to receive travelers, and neighbors set up lawn chairs in driveways, donning protective glasses to take in the wonder. As television crews documented the countdown to totality, the crowd grew silent except for one repeated phrase, "Oh my God." That struck me. I don't know for certain why those observers chose that phrase in the moment, but I suspect that as mortals encountered the rare and the astonishing, they seemed to need someone to acknowledge, someone to thank, someone to worship. When we look heavenward, our response is awe. As David wrote, "The heavens declare the glory of God, the skies proclaim the work of his hands." The gospel writer Luke reports Jesus' last minutes on the cross. It was now about noon, and darkness came over the whole land until 3 in the afternoon, for the sun stopped shining. Matthew shares a response to this revelation. When the centurion and those with him who were guarding Jesus saw the earthquake and all that had happened, they were terrified and exclaimed, "Surely he was the Son of God." They couldn't help but acknowledge God as the someone worthy of worship. In humble awe, I worship you, my God. Let's pray. Father, in moments of awe, when creation stirs our hearts, turn our wonder into true worship of you alone. Help us recognize in every sign and shadow that you are the righteous one, worthy of all praise. We pray this in the name of Jesus. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Where have you seen God's glory and found yourself awed? In what ways can you worship Him in all His awesomeness? A iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai, betok el chad a diak lodengei, e kmal betok el stoa er Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong, oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kar e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai, e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er Belau a menga er ngii a cabbage. Aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cabbage, a cabbage a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek a cabbage a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. a ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil el blechoel me a ngar er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oterul er a betok el stoa er Oreor. E a ikel bebil er a health benefits el dengar er a cauliflower, a cauliflower a longa a redil, cauliflower el iasai a longa a redil, e ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Om redil a mla mo koa er kim el mo er bab, e bo blechoel menga a cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong me a cabbage me a cauliflower. Research shows that hackers may already be inside your network. Ransomware, email scams, service disruptions, cyber theft. Guardian Cyber helps organizations identify hidden threats, remove hackers from their systems, and strengthen their defenses before serious damage is done. We provide cybersecurity assessments, network cleanup, ransomware recovery, digital forensics, and expert guidance tailored for Palau and the Pacific. Guardian Cyber, Palau's cybersecurity experts, ready when you need us. For more information, email guardiancyber19@gmail.com or visit guardiancyber.online. Bureau of Human Resources. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids, proposals from qualified independent certified public accountant to conduct the single audit of the Republic of Palau for fiscal years 2025, 2026, and 2027. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local government funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 17, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-54. Public notice, July 30, 2026 to August 16, 2026. Bidding period, August 17, 2026 to August 31, 2026. Proposals opening, September 1st, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact the BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. Notice on land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot 149R25 and 149R23. Notice is hereby given that Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than September 11, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot er ngii a 149R25 me a 149R23. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau me a Talobad Les Roberts, a mla rullii a ongtir me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum me ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a September 11, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tokubets el subed er a taor er a beluu er Oreor. A rengar er a Meketii me a rubekul Kldeu er a blai er a klobak a oltobed er tia el subed el mo er a buai er a beluu er Oreor el kmo ng ultuil er a bkais chemrungel el secherel a Ngarbab e Kuoll el rubak, Ngiraikelau Francisco Gibbons, e a beluu er Oreor a mo er a eungel a taor el mo ochotii a omengull el mo er ngka el rubak me a telungalek er ngii. Tia el taor a omuchel er a kot el ureor el July 27, 2026, el mo August 14, 2026. Me a le uaisei e ng mo mekull el diak a cherrodech er a beluu, me a diak a ultutelel el omerael er a ikrel a sueleb er a klebesei el mo 5 el klok er a tutau, 12 midnight to 5 a.m. A chad me a lechub e te rechad el diak lotireklii tia el llechul a taor a mo obals el oltirakl a siukang. A rubekul Oreor a olengit er a ungil klaingeseu er a rechad el rokui, me bo dedak e dochotii a omengull, omelengmes, kltarreng, me a ungil klechibelau er kid, me a beluad, lolemolem el budech e selbechakl. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui, me a beluu er Oreor. Signed, Ibedul Alexander Merep. Kedeb el subed er a kodall me a kemeldiil. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Itpik James Ngirachedeng, Delegate Neis Soalablai, me a Ngiraulau Clement Kasuma, el mesubed er a rebek el chedemam, me a rekim kauchad er a kebliil, telungalek, er a secherel me a kemeldilel a Inocencio Kasuma, el mlo smecher er se er a ongeua el ureor, er a elolem el kebesengil ongeai el buil, Thursday, August 6, 2026, e mo terkeklel el mo tuobed er a August 21, 2026, el Friday. Tiang a kemeldiil me a cheldecheduch er a osisiu el sils. Me a le uaisei, e kom di mo medengei, e mengiil er a kemanget e kom a kailsubed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Itpik James Ngirachedeng. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. An accused killer due back in court. I'm Lisa Brady, Fox News. And there are reports Luigi Mangione may plead guilty in the federal case against him. Mangione faces two federal interstate stalking charges resulting in United Healthcare CEO Brian Thompson's death, carrying a maximum of life in prison without parole. Fox's Brian Llenas. A guilty plea could scuttle his upcoming state murder trial because New York has a double jeopardy law. A senior DOJ source tells Fox there is no plea deal in the federal case. Just getting word, a jury has been seated for the Las Vegas trial over the 1996 killing of rapper Tupac Shakur. Two Senate Democrats want more information about conditions on an aircraft carrier deployed to the Middle East after loved ones reported several incidents of sailors trying to jump from the ship. Both U.S. Senator Richard Blumenthal of Connecticut and Senator Ruben Gallego of Arizona are now demanding answers from Pentagon officials about the lengthy deployment of the aircraft carrier USS Abraham Lincoln. They're both raising concerns about living conditions aboard ship following 250 consecutive days at sea with repeat activities in the Iran war. The senators' demands come after a report in the Pentagon-operated newspaper Stars and Stripes quoting family members of sailors expressing concerns over living conditions and mental health. Fox's Evan Brown. The acting Navy secretary holding a town hall event with family members last week. The Lincoln's original deployment was extended because of the conflict with Iran. Hawaii's Big Island under a hurricane watch for new tropical storm Lala. Those winds come in tomorrow night and Saturday. We're going to squeeze out up to a foot of rain, so flash flooding, mudslides are a big concern. Also, big surf across all of the south and east-facing shores of the chain of the Hawaiian Islands. Fox Weather's Mike Seidel in Hilo. A rare Hawaiian landfall is possible Saturday. America is listening to Fox News. The Kennedy Center board appears to be doubling down on a renovation plan blocked by a federal judge, also moving to restore President Trump's name to the Performing Arts Center. The Kennedy Center would close for 2 years with limited events to allow for major renovation work under a plan approved by the Performing Arts Center's board. The board, made up largely of political allies of President Trump, also approved a resolution that would add lettering to the building's facade reading "The John F. Kennedy Center for the Performing Arts, restored and renovated by President Donald J. Trump." Both decisions test a federal judge's ruling 2 months ago that ordered President Trump's name removed from the building and also blocked plans for the closure. It is likely today's decisions will renew those legal challenges. At the White House, Jared Halpern, Fox News. The Justice Department considering next steps after a federal judge tossed out the government's anti-Semitism case against Harvard, accusing the university of failing to protect Jewish and Israeli students from harassment. The judge ruling the lawsuit failed to show an ongoing violation of federal civil rights law. The DOJ says it disagrees. A federal civil rights agency is dropping a subpoena fight over Nike's hiring and diversity practices. 7 months after the Equal Employment Opportunity Commission asked a federal court to force Nike to comply with a subpoena seeking information about its diversity, equity, and inclusion policies, the agency's backing off. In a court filing, the EEOC said Nike has now provided the requested documents and information. EEOC Chair Andrea Lucas launched the investigation herself in 2024 as part of her broader scrutiny of corporate DEI policies, alleging Nike discriminated against white employees. Fox's Carmen Roberts. Nike had argued the subpoena amounted to a fishing expedition. A record day on Wall Street for the S&P, topping 7,800. The Dow and the Nasdaq also finished in the green. I'm Lisa Brady, Fox News.